Алтыс диэн били ахсаан алтыс уонна алтыс диэн айыылардыын алтыс диэн. Ону оҕуруу дьоннор өйдүүллэрин курдук гына маннык образ биэрбиттэр. Нууччалар иконаны образ диэн ааттыыллар дии. Бу маннык обраһынан биэрбиттэр. Бу манна эмиэ барыта ойуутугар үрдээх үчүгэйдик көрдөххө, ыныйан көрдөххө, Рубуна бу алтыс халлаан таһымын көрдөрбүттэр манна. Аны Гаврил Архангел диэн ааттыыллар. Гаврил Архангел. Ону ити Михаилга эмиэ көрдүбүт дии. Кыратык төннө сылдьыахха эрэ бу. Бу суругу Архангел диэн ааҕаллар маны. А, Р уонна Х диэн. Маны ол иһин Архангел дииллэр. Маны Михаил диэн. Михаил диэн бу көрдүбүт дии бу. Ити ааттары итинник. Гаврил диэн эмиэ туох сылдьар, алгыс сылдьар, былыргы алгыс. Манна тугу көрдөрөллөрүй? Дьэ көрүөххэйин сыныйан. Бу кынаттаах эмиэ. Кынаттаах, ол аата дьэ бу алтыһар таһымҥа дьиҥнээх алтыһар таһым. Айыылары кытта алтыһар таһымҥа таххыбыта бу отлив небесный. Көрүнэрэ халлаан өҥнөрө көстүбүттэр. Таҥаһыгар буллаҕына бу тугун көрүн. Гематий солнечного цвета, хитон синего, небесного цвета. Ол аата бу үөһээ халлаан диэн көрдөрөллөр. Үөһээ халлаан диэн көрдөрөллөр. Онно көрүҥ эрэ Бу сүүһүгэр энньэ руна турар. Ол аата дьэ бу өбүгэлэрин кытта алтыһар диэн. Иис-уус харыстас иин эмиэ баар батта. Иис-уус диэн. Бу өбүгэлэрин уус диэн туох була род род диэн. Онно бу өбүгэлэригэр холбоммут. Өбүгэлэрин өйүгэр. Энньэ диэн рунабытын ыланнар маннык ытыара ааспыттар бу сүүһүгэр. Уонна дьэ эмиэ бу арҕаһыттан дьэ үүн тэһиин бөҕөтө. Күн күн тутан турар бу кэннигэр күн күн бэлиэтэ тутан турар диэн көрдөрөллөр бу. Аны бу тутан турар тугун эмиэ бу өйөө диэн державата. Бу ыыт диэн Ону үрдүгэр бу энньэ энньэ турар эмиэ, энньэни сытыарбыттар. Энньэ ыыт өйү диэн, өйөө диэн буолуон сөп дии уруйбуттара. Бу күн бэлиэтэ биллэн турар манна манна бу баар. Аны бу тутан турарын көрүҥ бу. Бу тутан турарын Ити тутан турара буоллаҕына мин иннэ көрдөрбүтүм да куһаҕаннык көрдөрбүтүм буолара. Бу манна сү диэммит эмиэ баар. Сү бэлиэтэ бу сылдьар бу кыһыл. Айыыппыт буоллаҕа дии. Ис өттө барыта кыһыл. Сөп уонна манна көрөн эрэ бу. Бу тутан турара баар дии, ты курдук. Бу дуо диэммит былыргы хоруга маннык диэн эппиппит дии, дуо диэн. Дуо диэммит бу бу туорайы ааһан улахан туорайы ааһан көстүбэт эйгэни кытта алтыһар буолла диэн. Дуо диэн. Бу манна мысленно ойуулаатахпытына бу туохпут эмиэ тахан кэлэр. Бу айыылары кытта алтыһар таһым дуо диэн курдук тыгабытын ойуулаатахпытына бу өйдөбүлэ сылдьар дуо диэммит бу үөһэ таххар суолга таҕыста диэн дуо диэн уонна бу таһыммыт үс хаттыгастаах диэбиппит дии үс ол иһин бу манна дьэ үс алгыһы уруйбуттар үс они одинаковые Үһүөн Три профессии от Бога сократовские. Туох диир этэй? Врач, учитель и мудрец диэн биһиэннэ буоллаҕына Харыһа ойуун, Хара ойуун диэн иистэр-уустар уонна Улуу Харыһа Суорун, Хара Суорун уонна Улуу Суорун диэн Дүҥүрдээх эмчит эмчит уустар, эмчит ойууннар бу уус ойууннар, иис ойууннар, удаҕаннар уонна буоллаҕына бу алгысчыттар, мудрец олоҥхоһуттар Бу бу эмиэ руналар ил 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 руналара истиһэр иллэһэр диэн сылдьар быһыылаах. Разрешениета кыра буолан көстүбэт үчүгэйдик. Сөп, онон бу бэлиэни эмиэ биэрэллэр. Бу маны эмиэ уруһурунан кэбиһиннэрэ энньэ үүн өй диэммит сылдьар эмиэ. Энньэ үүн өй һиэр гын диэн. Уонна атына диэн бу айыһар буолбут киһи диэн. Энньэ үүн өйү һиэр гын айыһар диэн. Ол аата буоллаҕына бу кини номнуо бэйэтэ бу манна уол ис хаалларар бэйэтин ийэ кутугар айыһар буолбут киһи диэн көрдөрөллөр ити. Уонна салгыы көрдөхпүтүнэ, салгыы көрдөхпүтүнэ итини суруйан кэбиһин, сурунан кэбиһин. Үс идэ. Ити ити чаккырааны туохтар идэ диэн ааттыыллар. Тибиэттэр. Идэ уонна пингала дииллэр, баһыҥ суола диэн ааттанар буолар. Пингала Баһыҥ суола диэн бу маны ортотунан барар этэ, ол баһыҥ суола диэн ааттыыр. Идэлээх бу бу сылдьар бу бу ойууннар, уустар, истэр уонна бу мудрецтарбыт диэннэ тугу этээччилэр. Тылынан кыырааччылар. Тылынан сатаан кыырар дьоннор. Аны хоругун көрөбүт, хоругун. Хоруга наһаа боростуой буолбатах. Бастаан хаҥас өттүн көрөбүт бу. Үҥүһэр диэн турар дии бу үҥ уонна иһэр диэн бу турааччыта. Бу рунаны өйдүүбүт дии. Эмиэ бу хас да рунаны бииргэ суруйаллар. Үҥүһэр, өһү аны, үһэ түөр ыыт дииллэр. Бу үһэ түөр турара ыыт диэн. Үҥүһэр, өһү аны ыыт. Ол аата итэҕэли ыыт дииллэр. Үҥүһэр өс диэн итэҕэл диэн буоллааччы билиҥҥинэн. Уонна сү айыһар өйөө диэн эмиэ этэллэр. Бу доруобуйа көрдүүллэр. Бу маны архи архимандрит архи архи диэн маны архангел архиерей Онтон көрүҥ эрэ дьэ бу Гаврил диэммит бу сылдьар. Гаврил диэн урук. Дьиҥинэн бу эмиэ туох сылдьар. Дьаһа диэн турар. Маны хоруйуҥ эмиэ бу. Үҥүһэр үһү аны ыыт, сү айыһар өйөөт. Сү айыһар диэн дьэ бу доруобуйа биэрээччибит аллараа дойдуттан. Жизненная сила. Сүр диэммитин биэрэр, сү-аар диэни биэрэр күүс. Көрөбүт бу дьаһа диэн турар бу. Бу манна бу үрдүгэр бэлиэ бэлиэ уурбуттар хас даҕаны руна баар диэн. Бу манныкпыт аҕа диэн этэ дии. Аҕа аҕа диэн. Ону бу манна уус уус диэн баар диэн эмиэ эппиттэр. Бу көрөргө курдук бу бу сылдьар уус диэнэ бу. Уус. Дьаһа Дьаһа аҕа уус диэн. Дьаһа аҕа уус диэн бу бэйэҥ өбүгэлэриҥ үөһэ таххыбыт анта анта тиийбит дьоннор өлбүт өбүгэлэргиттэн уже айыы таһымыгар тиийбит дьоннор бааллар. Ол дьаһа аҕа уус сүһүрбэ диэн этэллэр бу. Си уонна һиэр диэн турар бу анныгар көрүҥ эрэ си уонна һиэр. Бу буолла ба, ба эбэтэр бө диэни. Били туох Илир ампаарыгар өйдүүгүт? Ба уонна бө диэн маннык ойуулууллара эмиэ баар курдук. Ба, бө диэн былыргы. Сүһүрбэ, сүһүрүмэ диэн. Б уонна ым биһиэхэ часто чередуется. Бэйэ-бэйэтин туох саха тылыгар билин да баар дии мыраан, быраан, маарыын, баарыын, уус, буус диэн ити. Ол иһин сүһүрүмэ диэн. Сүһүр диэн ыарыыны этэллэр. Сүһүрүмэ. Сүһүрбэ айыһаргын диэн. Ол аата миигин бу, бу туохха таһаар дииллэр. Сүһүрбэ айыһар дьоннор бу манна манна олороллор. Ыарыыны үтэйэр. Сүһүрбэ айыһаргын. Бу аата туох буолуо? Ойуун оҥор диэн тылбыт тыл, тыл, тыллара. Аны маны сүбэ диэн эмиэ ааҕыахха сөп. Сү бу сү уонна ба диэн. Сүбэ. Сүбэ айыһаргын. Сүбэтэй диэн сүбэ биэрээччи киһи. Сүбэтэй. Онтон святой диэммит онтон тахай. Сүбэтэй. Ол аата икки таһым мудрец диэн. Уус диэми буолбу сылдьар. Ол аата үс, үс тугу үс идэни манна барытын эмиэ зашифровали. Рунанан торуйалларыгар. Бу византийскай икона буолар. Византийскай икона. Ол аата бу оригинала эбитэ дуу, кэлиҥҥи список эбитэ дуу, точно билбэппин. Но это если и список, то он весьма точный список. Бу Гаврил Архангел диэн эмиэ списога ыйын ырааһынай элбэх, холобура бу эмиэ эмиэ бу маннык Гаврил диэн маннык оҥороллор. Эмиэ былыргы оҕус быһыылаах. Кынаттара туохтара эмиэ барыта күөх голубоватай оҥорбуттар. Бу маны хоруйдугут, хоруйан кэбиһин маны өйдөөн хаалар. Бу үрдээччи алгыстар биһи бу маны эмиэ туохтаан эмиэ боруобалаабыппыт. Холобура, кырчахха хоруйан баран эрийэн көрдөххүнэ туохтуур. Бу киһиэхэ дьайара эмиэ үрдээх күүстээх. Онно барыта туох буолар положительнай, ыраастыыр үрдээччитик. Так, уруйдубут да? Уруйдубут бардын да? Бэрт. Алгыы баран иһэбит. Алгыы баран иһэбит. Дьэ, бу, бу кэлэбит. Бу кэллибит. Бу буоллаҕына, бу икона аата «Премудрость Божья» диэн. «Премудрость Божья». Бу сэттис таһым, сэттис таһым. Туохпутугар манна барыах. Манна матыыбытыгар бу үс, үс хаттыгас диэппит дии. Бу эмиэ үс хаттыгастаах. Билгэ, таҥха, дьылҕа диэн. Ол иһин уонна бу үһүнньүнэн барар туга буолла һиэр диэнэ. Бу барыта һиэргэ тиһиллэр. Һиэргэ тиһиллэр. Ону буоллаҕына үс Бу тоҕо «Премудрость Божья» диэбиттэрэ эмиэ өйдөнөр. Олоро бу маны христианскай богословтар туох курдук кэпсииллэр эмиэ. Придумали байку. Была женщина христианка. Онно буоллаҕына үс кыыстаах эбит. Элпис Пистис и Агапи диэн. Ону нууччалыы переводтааннар Вера, Надежда, Любовь дииллэр. Элпис Пистис Агапи диэн буоллаҕына ити уруунаны туохтуу ааҕаннар этэллэр. Гректии ааҕаннар. Уонна байка у них такая эмиэ отрекись от христианства диэннэр пристают к Софии. София буоллаҕына олох акаастаммаппын диир. Ону ыланнар бу кыргыттарын биир-биир өлөттөөн иһэллэр. Иһин биир акаастаммата. Бу үс кыһын өлөрөн бараннар дьэннэр көмө ааспыттар, онно бу София онно тиийэн кыргыттарын көмпүтүттэригэр онно сатан эрэн өлөн хаалбыт диэн. Ол иһин бу маны великомученица София диэн эмиэ ааттыыллар. Но это позднее название, уже христианствоны ну, когда выдумали. Дьиҥинэн буллаҕына өйдөбүлэ туох эбит. Өйдөбүлэ бу итэҕэл, итэҕэл эбээлэринэн барар диэн мындыр өйгө өй таһымыгар тахсыбыт эбээлэринэн эбээ тарҕатар тугу итэҕэли диэн. Ол өйдөбүлү биэрбиттэр диэн биһи туохтубут маны быһаарабыт. Тута эмиэ бу күн өҥүн өҥнөрүнэн ыллахха бу кыһыл Кыһыл өҥ амайаллара аспектар. Бу кини сиэнэ турар бу. Кини сиэнэ. Бу буоллаҕына туохтаах от күөҕэ. От күөҕэ өҥ орто. Бу кини оҕото, кыыһа турар бу. Бу турааччы. Уонна көрүн эрэ бу, бу кини бу күн бэлиэтин тутан турар. Көнөтүк тутан турар. Оттон бу сиэнин хайдах тутара, сиэнэ хайдах тутан турарын көрүн эрэ олох курдук криво тутан турар. Оттон бу кыыһын көрүн эрэ кыыһын туга кыыһын бу билиэтэ почти бэйэтин киэнин курдук буолбут курдук көнөтүк турар дии. Көнөтүк турар. Онтон бу үһүс турар. Бу хаамай уҥуоҕунан кыралара. Бу манта барыта кып кып-кыһыл бу кыра киэнин курдук матыата хара. Бу тугу манна туох өйдөбүлү укпуттарый диэн толкуйдаатахха, бу кини бэйэтин саастыыта. Ол гынан баран бу сыыһа итэҕэлгэ барбыт диэн. Сыыһа итэҕэлгэ барбыт, ол иһин хара итэҕэлгэ барбыт. Бу кинини төттөрү бу күн итэҕэлигэр аҕаларга, күн итэҕэлигэр аҕаларга бу, бу кыра оҕотооҕор элбэх сыранан сыраны барыыгын диэн. Ол иһин бу көрүн эрэ бу тутан турар киһи аамай иҥнэри киниэнэ. Уонна тугу бу хара хара итэҕэлгэ сылдьар диэннэр ойуулаабыттар быһыылаах диэн биһи толкуйдуубут. Бу буолла эмиэ туох айыһар иһиэри өйдөһөр өй үүн диэн бу буһуруга. Буһуруга буолла эмиэ айыһары гыныһары айыһары гын айыһар аҕа диэн Буолуон сөп, билигин көрүөхпүт эрэ иннэҕэрдэрэ ааҕыллыбыта баар этэ. Бу София диэн. Бу маны эмиэ хоруйун эрэ бу. Ээ бастаан бу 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 мантыгата сылдьар. Ээ бу София диэммит. София диэммитин аахтахпытына бу айыһар диэн эмиэ. Айыһары өйдөһөр өй үүн диэн. Бу алгыс сылдьар. Ол аата бу айыһары өйдөһөр киһи өйү үүннэриэхтээх диэн этэллэр. Онтон ити айыһар гын дииллэр бу. Айыһар гын. Айыы иһийэр аҕата диэн. Бу манна үрдүгэр бу туохтаах эмиэ знактардаах, ол аата иккилии руунаны көрүҥ диэн этэллэр. Бу аҕа диэҥҥэ били кур хоругар өйдүүбүт дии курдук. Ээ, эмиэ туох хоругар баар этэ Дьаарбаҥ суутан паарыгар. Та диэммит манна сылдьар буолуон сөп. Икки икки руна. Ээ, мин ха диэн ойуулаатым дии. Та диэммит курдук буолар буоллар. Манна тыгыннахпытына бу аҕа диэн буолар. Ол иһин айыһар гын айыы иһиэр аҕата диэн. Айыы иһиэр аҕата диэн ааҕыахха сөп маны. Айыһар гын бу хайаан да айыһар айыһар диэн сүрдээх улахан таһым. Айыылары кытта өйдөһөр. Айыы иһиэр аҕата. Бу, бу тугу көрдөһөр бу бэйэтин оҕолорун, сиэннэрин айыһар таһымҥа таһаар диэн ол көрдөспүтэ дьэ. диэн биһи сыаналыыбыт. Уонна сороҕор туох диэччилэр дьэ бу дьахтар үөһэ халлааннарга таххыбат игин диэн куолулуур дьон бааллар. Ол тугу да билбэт дьоннор. Бу икона баар, э? Бу икона, бу кэнники икона, хотя это византийская, бу туох өссө нууччалыы суруллубут. Вера, любовь, надежда диэн диэн манна. Бу сэттис халлааҥҥа таххыбыт эбээ турара манна олох саарбаа суох. Бу былыр, былыр маннык ойууламмыта баар быһыылаах. Онтон эмиэ үтүктэн оҥороллор. Бу манна барыта хоруга греческэй. Хаста-хаста копиялаан, хаста-хаста искажайды сатаабыттара сам бог знает. Ол гынан баран эмиэ знактары, символлары көрөбүт. Бу биир бастакы үктэл, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ. Сэттис таһымҥа бу мындыр, мындыр, премудрость Божия, мындыр дьахтар бу түөһүгэр бу эмиэ оҕолоох. Ол аата дьэ бу кини эмиэ знамение курдук дии. Бу аата кини аны үөһэ туохха таххыбыттарга кини кини эмиэ итэҕэли кини аҕалар диэн. Аны көрүнэрэ сэттис таһымҥа тахсыбытын бу кэннигэр турар колонналар эмиэ көрдөрөллөр. Сэттэ колонналаах. Манна урук көҕүлээх даҕаны бу, бу барыта туох греческэй мин, мин итини араастаан көрө сатаабыт. Тука манна көрдөрөр бу манна сэттэ сэттэ туох тураллар бу. Манна ким эппитэ үчүгэй баайа баар. Кулаковскай били былыргы олоҥхоттон ылан суруйбут ойуун түүлүгэр сэттэ килбиэн киҥкил халлаан кинээстэрэ диэн тыл баар. Сэттэ килбиэн киҥкил халлаан кинээстэрэ. Кэриэрдээх кэбэриниибин туох диэн этэй? Туох эрэ диэн этэрдээҕит. Эттэ халлаан уонна бу үөһээ көрүнэрэ аҕыс сандаар маҕан халлаан аҕалара диэн өйдөбүл бу. Манна бу түөттүү сырай бааллар. Аҕыс сандаар маҕан уонна тоҕус ордоодобун халлаан тойотторо диэн этэр тылларбыт. Ол өйдөбүллэр бу, бу манна барытыгар үрдээх үчүгдүк көрдөрүллүбүттэр, көрдөрүллүбүттэр. Онон буоллаҕына бу эмиэ былыргы олох төрүт итэҕэл өйдөбүллэрин бу ол туохтар оҕуруу дьоннор өйдөөтүнэр диэн маннык образтарынан биэрбиттэрин холобура мин арбахтаабаппын. Барыта ааҕыллар. По знакам и символам. Алгыы барабыт. Дьэ бу биир хаамай интэриэһинэй икона диэн мин сыаналыыбын уонна бу хаамай биллэр икона. Кстати, маны ким билэрий маны бу иконаны? Уруйуҥ этиннэ. Ким билэрий? Маны одна из самых почитаемых икон Николай диэн Николай Николай Чудотворный диэн буолбатах Чудотворец диэн аха Николай Чудотворец диэн билэллэр ха бу манна дьэ нууччалар нууччалар эрэ буолуо аан дойдуга дьон бөҕөтө үгүрүйэллэр бу иконаҕа туохха киирдэххэ церковка киирдэххэ дьэ туох иннигэр уот түгэр куруук баар буолар алтарь иннигэр улахан четвериккэ туруораллар. Онно кэлэ-кэлэ дьаһам киирэн церковка киирэн көрдөххө хаамай элбэх чүмэчи бу киминниэр соруга Николай Чудотворец он творит чудеса диэннэр дьэ люди все верят в чудеса сөп бу манна бу икона бу икона самай характернай туга черта бу сүүһэ баар көрүн эрэ бу сүүһүн көрүн эрэ это не, не лоб а это что-то другое икки полушариета киэн быччайан тахыбыттар ол аата это олох мудрец мэйиитэ улаатан сүүһэ мэһэ курдук улааппыт ону бу көрдөрөллөр бу и левое, и правое полушарие достигли максимального развития диэн. Уонна бу икки тугар көрүҥнэрэ икки анныгар ыыт ыыт диэн ойуулууллар. Ыыта ааспыт киһилэрэ бу сылдьар. Олох барытын билэр буолбут уонна тугар санныгар. Икки ыыт урунаны ойуулаабыттар маҕан фоҥҥа. Уонна бу тугун көрүн таҥаһын өҥүн пурпурного цвета это цвет туох буоллаа дии үөһээҥҥи фиолетовай өҥ саамай высший спектр тугун иһин көрүн бу олох былыргытын мин араастаан көрдүү сатаабытым туохха буоллаа дии интернеккэ мин көрдүүр этим интернет онно бу самый старинный список бу быһыылаах кэнники буолла эмиэ дэлби дьаабылыыллар бэргэһэ кэтэрдэллэр ити сүүһүн кистээн кээһэллэр хайыылар Николай Чудотворец. Оттон бу оригиналыттан списаннай бу сылдьар. Уонна бу саамай уларыйбакка хоруга даҕаны, туга даҕаны, ойуута даҕаны. Бу илиитигэр тугу тутан турарый бу? Биэс хара халандаарбытын тутан турар. Солнечный календарь. Кэлин бу араастаан барыппыттара эмиэ көстөр гынан бастакыта буолла туох буолуохтаах. Биэс хара халандаары тутан турар кини. Сөп үстүйдээх уонна ити туохтаах барыта көстөр. Уонна бу биир саамай интэриэһинэй элеменинэн буолар бу, бу туга? Это жест. Бу жест бу буоллаҕына былыргы иконаларга барытыгар баар. Маны дьон өйдөөбөттөр, туохтар, европеецтэр өйдөөбөттөр. Саха тыллаахха буоллаҕына бу барыта өйдөнөр. Көрүҥ эрэ бу, бу тарбахпыт сөбү ыйар диэн. Ым-бы бу сөбү ыйар диэнтэн сөмүйэ диэн буола сылдьар бу. Бу заказчик диэххэ сөп. Бу символ мира верхнего. Кини он заказывает, били туох остуол кэннигэр олорор киһини өйдүүгүт Троицаҕа. Вот он самый. Этот же символ. Биһиэхэ сөбү ыйар диэн, сөмүйэ диэн буола сылдьар. Нууччаларга палец указательный диэн ыйан биэрэр. Эмиэ ыйар диэн өйдөбүлэ сылдьар. Онтон бу орто тарбах, орто дойду символа. Бу кини проектировщик. Бу ки тугу да оҥорботтор. В смысле материальное оҥорботтор. Это энергоинформационные поля диэн этиэххэ. Биирэ чистая информация, сөмүйэ, орто тарбах, энерго информационная энергиялаах тоҕо диэтэххэ уже киһиэхэ в виде информация киһи вплоть записывается ДНК клетка клеткаҕа ДНК сылдьар бу орто тарбах бу буоллаҕына аата суох диэн пока туох да аата суох бу пока еще ничего материального ничего нет еще бу бу ыйан эрэ биэрдэ бу буолла былааннаата Онтон бу барахсаны дьаһаамай кыраны ыланнар туох оҥостоллоруй? Ылгын уол оҥостоллор. Ылгын диэн ыл да гын диэн өйдөбүллээх. Ыл да гын диэн, то есть исполнитель. Делай диэн. Гын диэн ол иһин этэбин дии, бу самая магическая руна. Ыл гын диэн. Уонна бу Чыҥыйа диэни рунанан суруйан көрдөххө туох диэн буолларый? Иччи үҥ ай диэн. Иччигэ үҥэҥ, иччи диэн орто дойду этэ дии. Дьэ орто дойду тугар үҥэҥҥин, хаһаайыныгар үҥэҥҥин, ону ай диэн бу ыл да гын дииллэр. Приказтаан кэһэллэр. Ону көрдөрбүттэр. Дьэ ол бу ылан гыннаҕына хайыырый? Тойон эрбэҕи аата суох холбуур. Тойон эрбэх диэн. Бу оччоҕуна туох үөскүүрүй? Круг это вселенная. Вселенная. Ол аата буолла бу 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 үһү айыы айыы диибит бу буолла таҥара диэн. Айыы оҥороро эбэтэр айыы таҥара диэн. Ол аата буоллаҕына дьэ бу бу туохпут этот жест этот жест маннык тутан көрүҥ эрэ бу. Бу биһи силистэр хаамай сөбүлээн туттар жест. Айыы таҥара диэн. Айыы таҥара. Уонна былыр курдук күн бэлиэтин маннык охсуналлар эбит курдук. Ортодоксальный православие диэн. Бу маны двоеперстие диэн ааттыыллар. Уонна ити церковнай расколу даах примитивнай туохтан үөскээбит курдук этэллэр. Ити ымыйалара. Якобы бу тугу церковнай обрядтары двоеперстие заменили троеперстием, дьэ ол иһин вот раскол барбыт диэн. Оннук буолбатах. Дьиҥинэн буоллаҕына бу только один элемент буолла дии. Дьиҥинэн буоллаҕына били солнцепоклонничествоны христианство оҥорон кээһэллэр. То есть мировоззренческую основу, много-много тысячелетнюю мировоззренческую основу целого народа взяли и через колено переломали. Ол иһин үрдээх элбэх киһини уматан өлөрөллөр, даже самосожжение были. Дьоннор киирэн дэриэбинэ дэриэбинэ туохха киирэллэр. Ампаар дьиэҕэ киирэн уот уот уоттаһаллар. Бу маннык олох хымыйа итэҕэлгэ эттилэр диэн. Ити всегда вот такие вот были мировоззренческой тугу основаны уларытыы всегда проходила очень болезненно. Он эти, ну, ким эмиэ, в Европе тоже там пылали костры инквизиции. Леонардо да Винчи өйдүүгүт дии. Өйдүүгүт, онно, онно эмиэ европейцев тоже ломали через колено. А на Руси статистика баар. Ким Александр Пыжиков өлө аалбыта или өлөрөн кээспиттэрэ. Кини лекцияларын истээрин эрэ про церковный раскол этот парень очень хорошо накопал. Тука дьиҥнээх тугар дьаһаҥа тиийиэхчэ буолан иһэн киһибит киһибитин ылаа Но кэнники нуучча уһуктан эрэр үрдээҕин. Билигин холобура ити Пыжиков, Спицын диэн ыччаттар туохтаатылар дии. Романовская били Карамзинская история. Ну, камни на камне не оставили. Олох четко эти туохтар историки, Пыжиков, доктор исторических наук, Ким буоллаҕына Спицын вообще он парень безбашен, смелый человек. Он «История России» диэн пятитомник он выпустил, написал. Вообще человек феноменальный, феноменальная память. Бэйэтэ манна энциклопедия. Туох баар хронология, имена, отчество там, барда-барда там. Тысячи людей все были во всей истории России барыта манна төбөтүгэр олор. Оннук феноменальный киһи баар. Запомните, Евгений Спицын, Александр Пыжиков. Ютубка туохтара лекциялара үрдээ элбэхтэр. Сөп, онон бу биһи бу знаки, символы таһаарарбытыгар буоллаҕына не на пустом месте выйдем. Бу нууччалыы биһиэммит обязательно тахыахпыт. Бу туохтары знаки, символы, православная символика диэннэр биһи манна улахан, я думаю, вот улахан фурор оҥоробут буолуо диэн чувствую. Уонна билигин подготовленная публика үрдээх элбэх инник историческай лекциялары истэр дьон ахсаана сылтан сыл элбээн иһэр. По моим оценкам, уже по России где-то больше 5 миллионов человек уже следят, заинтересованно следят. А это самые лучшие люди, думающие люди, а не этот быдло, которое, бля, водка, туох диэн селедка, водка да банька. Оннук буолбатах, бу Россия инникитин толкуйдуур дьоннор олор. Вот именно вот эта прослойка биһи туох диэн ааттыыбыт наша целевая аудитория. Ылаайа элбээн иһэр. Уонча сыллааҕыта пахай олох мин ынырыктык кэлэйэр этим. Ити темалары олох ханна да ким даҕаны кымаардаан да көрбөттөр. Уонна итинник лекциялары лекциялар диэн сылдьар киһи ахсаана олох буквально там аҕыйах несколько сотен, там тысяча, там пара тысяч просмотров там за несколько месяцев по всей России. Ну, довольно раскрученные люди, ол эрээри итинник лекцияларга билигин буоллаҕына прут миллионами, миллионами, аҕыйах чааһынан там сотни тысяч просмотров. Это радует, это радует. То диэтэххэ бу туохпут Русь просыпается, как ни крути. Онтон буоллаҕына бу символикаҕа буоллаҕына биир да киһи тиийэ илик. Ни один исследователь. Я точно говорю. А именно символы правят миром диэн этиллэн турар холобура. Чисто аналитически, били, летописьтара ааҕан, ол бу мантан эти, они постоянно сидят в архивах, перелопачивают массу, массу, массу вот этой бумаги. В том числе онтуган барыта туох буолла дии, үрдээх субъективнай барыта. Онтон знаки, символы барыта үөһэттэн кэлэр. Руками художника барыта барыта быһа этии. Ол иһин рунаны быһа алтыһар диэн ааттыыллар. Псалтырь диэн. Ону биһи бу буһуруктары ааҕар дьоннор холобура маннык знактары, символлары көрө-көрө. Онуттан историяны, хронологияны билэр буоллаххына барыта бэйэ-бэйэтиттэн үрдээх үрдүк түргэн баҕайытык сааһыланан хаалар. Онно холобура бу курдук источники ваши где диэн ыйыттахха вот перед вами. Они тоже все известные картинки. Просто включи мозги, да это немножко подумай. Онон буллаҕына мы шороху наведем. Это точно. Это точно. Ол гынан баран улахан туохха таххарга кутталлаах. Кутталлаах нас постоянно предупреждали. 11 сыллаахха, 11-12 сыллаахха элбэхтэ кэрийбиппит Россияны. Онно араас публикаларга туохтара аахтахха, өйдөөх дьоннор эрэтэллэр этэ. Вы такую тему, ребята, поднимаете. Осторожно. Вас просто закажут. Тоҕо диэтэххэ бу туох били олох устой всей идеологии современного потребительского общества доргутар тема сылдьар. Ону ол иһин биһи бу 14 сыллаахтан буолла 14 сыллаахтан особо никуда не суемся Россияҕа работаем у себя бу хахалары уһугуннарыахха диэн бастаан бастаан элбиэхтээхпит бары ни одного застрелить там или отравить, а пусть попробует. Информация уже, информация обладает очень удивительной энергетикой. Манна ханнык да прогрессия үлэлээбэт эти математическая ни арифметическая, ни геометрическая. А информация распространяется, ну, энергетика информации совершенно другая прогрессия. Онон холобура биһи сахалар биллэхпитинэ бу манна тугунан тыалынан киирбит биһиэхэ саха тыалынан киирбит аан дойду холоругунан таххар диэн бары билэллэр. Еще со времен этих Маккиндера геополитиктар билэллэр бу дойдуга улахан үөскүүр диэн. Сөп. Онон буллаҕына бу Николай Чудотворец диэн бу он сотворит чудо. Маны хымыйалаан кэпсииллэр эмиэ туохтар христианские богословы. Бу якобы был епископ туохаҕына 325 году, когда проводили Никейский собор, Константин Великий христианствоны киллэрээри диэн миэлэрэ буолла диэн дьиҥинэн харыстаныы диэн. Онно Арий диэн ыччаттыын ким биирдэ Константин. Арий он епископ из Александрии. Знаете, Восточный Рим, восточные регионы, они были всегда под влиянием туохтар степняктар диэннэрэ буолла. Хаамай улахан влияние оҥорбут древняя Персия, персы, баһырсалар. Кинилэр итэҕэллэрэ билигин зороастризм диэн буола сылдьар. Зороастризм ол күҥҥэ үҥэр итэҕэллээхтэр буоллаҕа дии. Ону барытын барыта сүтэн, сүтэн, сүтэн хаалбытын кэннэ через 600 лет, почти 700 лет буолан бараннар ити кимнээх кимнээх империя Сасанидов. Ол хаҕана тугу восстанови гына сатаабыттар ити идеологию Ахеменидов. Онно дьэ онтон-мантан хомуйбуттарын туох диэн кинигэ суруйан таһааран Авеста диэн Авеста истибиккит? Ким истибитэй Авеста диэн кинигэ баарын? Зороастризм диэн истибиккит аха. Зороастризм диэн билиҥҥи иһин элбэх поклонниктардаах. Наһаа элбэх уохтаах несколько миллионов гынан баран. Бу үөрэх духовное учение, пожалуй, единственное, которое утверждает, что человек приходит сюда развиваться духовно диэн. И эти уонна ол хаста таһымнаах диэн үөрэтэр. Хаста таһымнаах диэн. Точно хас диирин билбэтим. Но таһымтан таһымҥа киһи таххыахтаах диэн. Ити остатки той бу, бу биһи билигин үөрэтэ олорорбут. Ол систиэмэ хороҕо сылдьар. Ону эмиэ религия курдук оҥоро сатаабыттар. Уонна зороастрийский календарь диэн ити уон ыйдаах календарь. Это было восстановлено. Авеста диэн кинигэлэрэ буоллаҕына Абы истиик диэн. Дьиҥнээх ахемениттэр кинигэлэрэ буолла Абы истиик диэн. Ол аата слушающий магию диэн. Оннук кинигэ баар этэ диэн суруйаллар, ону ким киирэр? Киирэр Александр Великий Македонский. Тугу ахемениттары үттүһүннэн баран туохтан Персеполь. Персепольтан он богатство вывез в Элладу на 2 месяца беспрерывно. Волы и лошади с телегами. Днем и ночью по царской дороге айаннаабыттара диэн. 2 месяца. Оччо элбэх баайы-дуолу онно таһаллар. Персеполю барытын уоттаа иһэр Александр. В пьяном угаре диэн хоруйаллар, не знаю. Хоруйан туохтуба. Александр Македонский туох-туох хахаттан хахамин баарбын диэн лаапыки. Шахин шах диэн ааттыыр. Хаамай дьиҥнээх шах мин баарбын диэн. Кыра эрдэҕиттэн бредил кимнээҕи киирэн үттү тэпсиэм диэн. Протестар эмиэ былыр-былыргаттан туохтар били они сүрдээх эрииһиттэр, скифтэри кытта постоянно эһэрийэ ылабыт. Ону кэлэн ол мөлтөөн биэрбиттэрэ диэн кэпсээбитим диэти. Исфирь диэн тугу Ветхий Завет аахтаххытына өйдүөххүт. Онно еврейдэр тахханнар эмиэ туохтаан кээллэр. Гнилью оҥорон кээллэр, гнилью. Туох эмиэ элита вся уходит в это в разврат. Ровно во миэхэ курдук. Хаҥа дьылга Кто кривляется там? Одни пидорасты. Эмиэ оннук, когда ну, государство все гниют одинаково, элита гниет, туохха баран хаалар, только материальные интересы там, опять там сношаются там без разбора. Со времен Древнего Рима. Тохтолор ибат, тохтолор ибат. Внешний антураж эрэ. Ол иһин историяны үөрэтэр сүрдээх туһалаах. Сүрдээх туһалаах уонна ол историктар суруйаллара диэн надо уметь читать знаки и символы. Оччоҕо киһи барытын өйдүүр буолар, быһа өйдүүр буолар. Онно дьэ бу рунаны үөрэппиккит элбэҕи туһалыа диэн мин холобура уверен, уверен. Сөп, билигин буолла дьэ хайдах ааҕылларын көрүөхпүт бу уруктарын. Уруйарга бэлэмнэннибит эрэ. Бу эмиэ урууна буолаллара киһи саарбахтаабат. Как на всех. Бу энньэ үүн өй диэммит маннык ойууламмыт. Бу туруору уһуруллубута куруук аллараттан үөһэ ааҕыллар. Аллараттан үөһэ ааҕыллар. Ону дьэ уһуруйун эрэ. Энньэ үүн өйү айыһар. Ол аата бу генетическая память. Ийэ кукка киирэр өйү айыһар буһуруллар. Инньэ үүн өйү айыһар дьаһа өй диэн баар ол аата. Дьаһа өйү. Дьаһа өй диэн үөһээҥҥи өй. Туохтар айыылар өйдөрө. Айыһар. Биһи айыһар таһымҥа тахсаммыт дьаһа өйгө кыттыһабыт. Ону ууһуур, ону ууһаан ылар хиэр. Хиэр диэн традиции диэн буолла дии. Инньэ үүн өйү айыһар, чаһа өйү ууһуур хиэр, ону ууһаан ыллаххына. Өҥү ыһар диэн, бу манна хиэр диэн туруохтаах, маны көннөрбөтөхпүн. Манна үҥ, бу үҥ хиэр диэми бу турар. Үҥүһэр диэн. Ити хайдара опечатка получилась. Энньэ үүн өйү айыһар, дьаһа өйү ууһуур хиэр өҥү ыһар. Создает изобилие. Ол эн итэҕэйэр буоллаххына, дьиҥнээх бутуоххунан, ийэ куккар илдьэ сылдьар өйгүнэн итэҕэйэр таһымҥа таҕыстаххына, эн всегда будешь в изобилии диэн, изобилие. Будешь в шоколаде диэн. Ону итэҕэйбэттэр дьоннор уонна дьэ ол бэйэлэрэ айылҕаны алдьата-алдьата дьааһыкка эмэ атыыллар барыта. Ол иһин киһи аймах билигин муһир ньууруттан хотуллаары олорор. Уруйум маны. Онтон да бу хаҥас өттүгэр суруйбуттар эмиэ бу бу хаста эмэтэ ити туохтаатыбыт. Куруук биири суруйаллар. Манна бу араас вариациялаах. Энньэ үүн өйү гыныһары Инньэ үүн өйү гыныһары Айыһар өйөө диэн бу. Ол аата мин туохха үрдүк таһымҥа таҕыстаххына, эн энньэ үүн өйү гыныһар буолаҕын. Мындыр киһи тугун эрий мудрец. Мудрец воспитывает людей. Энньэ үүн өйү ийэ куттарыгар баары уһугуннарар. Дьэ ону айыһартан көрдөһөллөр өйөө диэн. Баата доруобуйа доруобуйа доруобай дьаһар диэн. Өлөрөөһүмэ раньше времени диэн. Ол сылдьар. Суруйуом. Дьэ уонна бу Николай диэннэр бары бу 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 тугу илдьэ сылдьаллар сылдьаҕыт. Миэхэ манна эмиэ Николай баар вот. Аны этэллэр ити. Уонна дьэ туох дии-дии өһүргэнэр дьон бааллар. Барыта нуучча аатын илдьэ сылдьабыт дии. Нуучча греческэй ааты илдьэ сылдьар. Греческэй аатын буоллаҕына рунанан суруллубуттар сылдьаллар. Руна бэлиэлэр. Правда ааҕыыта сыыһа, но бэлиэлэрэ сылдьаллар буоллаа дии. Бу холобура бу, бу рунанан суруллубута Николай диэнэ бу барыта сөп дии. Блин, Николай диэн суруйдахха маннык. Ол иһин үлэлии сылдьар ити знактара. Все знаки работают, руны работают, ону өйдөөн кэбиһин. Руны работают. Руны работают. Ону дьэ бу Николай Чудотворец диэн кими Никейскэй соборга баран ырайын таһыйбыта дииллэр. Кими кэпсииллэр Ария Аара иитэҕэллээх киһибит. Ол киһини таһыйан дьэ ол святой буолбут диэн кэпсииллэр. Уонна дьэ баайката элбэх можете найти там туохтанарыгар Ону киһи аамай күлэрэ туох баар. Бу 2000 хас сыллаахха этэ? Үс сылла үс сылынара түөрдү, түөрт сылынара түөрдү. Бари куораттан тугу аҕала сылдьыбыттара? Мощи Николая Чудотворца таком золотом ящике привезли. Там вся Москва, половину Москву выстроила к этому храму. Ким диэн этэй? Главное храммыт. Спас этим диэн этэ. Выскочил. Это не важно. Онно буоллаҕына ол кэнниттэн утайдаах тыал түспүтэ. Москваны бүтүннүү үрэн илдьэ бараспыта. Туох фото уулла хайаан онтон хас да киһи өлөн иҥнээн. Онтон биир любопытный парень провел исследование. Ойоҕоһун аҕала сылдьыбыттар. А в Москве же лежит такой же. Биир ойоҕоһо Николай киэнэ сытар эбит. То ли в каком-то соборе в Москве, точно. Ону дьэ ол туохтан Италияттан кэлин дурят народ. И до сих пор народ такой глупый. А? Итинник туохтарга верить. Онтон ол уол ааҕан көрбүт во всех православных церквях по всей по всему миру чудотворец уҥуохтарын ойоҕоһун уҥуохтарын ааҕан көрбүт. Онтугата 38 дуу хас дуу. Киһиэхэ буолла манна 12 пар этэ дуу хас хас кто помнит сколько пар ребер у человека? 12 или 14? Я, я, не, я, я не биолог, блин, ааҕан көрбөтөх. Но получилось, что икки киһи киэниттэн элбэх, короче. Туохтан элбэх ол Николай. Оно, оно барыта туохтаах дии свидетельствовала. Именно вот бу туох мощи Николая диэн. Хымыйылыылар этинтэн көстөн тахан. Ити курдук дуурят народ, дуурят народ. Күнү көрбөх буоллун даҕаны можно водить куда угодно. Фара туһунан кэпсээбитим дии. Эн эйиэхэ фараҕын уулларан кээстилэр да ханна барыаххыный? Слепой. Туттардылар водили, ну и все. Поперли. Поверишь и не в то поверишь. Оннук дьаабылыы сылдьаллар билигин киһи аймаҕа. Ол иһин биһи дьоҥҥо дьон хараҕын арыйыахтаахпыт, күн диэки күн диэки көрдөрүөхтээхпит. Бу Троица диэн, Троица, Святая Троица. Бу саамай бастакы Троицабыт. 12 пар ребер. Бу, бу саамай бастакы Троицабыт бу. Дьиҥнээх небесная Троица, вот она. Бу Троицаны эмиэ билэбит, кэпсээтибит дии барытын, өйдөөтүбүт. Бу манан туох баар туох еврейскэй символлары барытын уничтожили наши отцы святые Сергий и Андрей Рублев. Он зарубил все на корню. Биһи просто ону дьоҥҥо кэпсиэхпитин эрэ наада. Кэпсиэхпитин эрэ наада, тиэрдиэхпитин эрэ кэрэх. Дьоҥҥо тиэрдиэхпитин эрэ кэрэх. Бу Троица туһунан. Мы солнцепоклонники. Мы солнцепоклонники. Ол иһин бу солнцепоклонничество диэн билигин Тиллиэхтээх, ону тиллэрэр, тилиннэрэр кыахтаах саха эрэ баар, саха эрэ баар. Так. Тыабыт хотуллубат балай хотулунна. Өйдөөтүбүт дии. Дьэ бу күн итэҕэлин, күн итэҕэлин илдьэ сылдьааччылар биһи сахалар буоллахпыт дии. Сахаларбыт уонна дьэ бу биһи өбүгэлэрбит Ити скифскэй бириэмэҕэ үрдээх элбэҕи ойуулаабыттарын, өйдөтө сатаабыттарын уже билэбит дии. Скифскэй тема это вообще мин саамай сөҕөр темам ити уонна саамай үөрбүт тысячелетиелар барытын баайан кээһэр тема сылдьар. Бу биир эрэ изделие буолбатах, это много-много-много изделий. Уонна били барыта биири этэр. Көрдөххүнэ образы разные, но смыслы все одинаковые, и все об одном и том же. Ол иһин вот возразить кому-то это будет очень-очень сложно, практически невозможно. Олору биһи кэпсиирбитин айан кэпсииллэр диэн ким даҕаны сатаан не может сковырнуть. Уонна урукку тугунан көрдөххө, биһи холобура ити скифскэй теманы арыйбакка сылдьан православнай символиканы туохха ити тайахтарга тэҥниибит тайах смысла диэн. Ну, конечно, не раз там оппонировали нам. А, вот можно придумать этим. Я другую картину древнюю найду и, и тоже там приплету, как, как, как вы диэн. Итинник хаҥара дьоннор бааллар этэ. Онтон билигин ити скифскэй тема ылан баайан кэбиспитэ итиннэ практически даже маленькой щели не оставляет вот таким такого рода инсинуация. Онтон буоллаҕына билигин билигин биһи тугу тута сылдьабытый диэн. Ол знактартан, символлартан тута сылдьарбыт баар дуо? Иннибитигэр уктарбыт. Дьэ бу туохтарбыт оһуорбут барыта ыһыллаарбыт таҥаспытыгар баар эмиэ ити 16 үйэ кэнниттэн барытын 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 олох специально ыспыттар эбит. Ол гынан баран единичные, но экземпляры остались, тыытыллыбакка хаалбыттар. Ол гынан баран дьэ бу билигин разрушение идет по сей день. По сей день идут очень жестокие, безжалостные атаки на наши символы. Ну, интиһиэхэ туох ыппытым дии статья аахпыккыт эбитэ дуу Как накладывают субкультуру из подворотен Европы на якутскую национальную платформу диэн. Аахпыккыт? Мин группаҕа ыыппытым. Группаҕа ыыппытым. Ону мин ыытарбын ааҕар буоллум бука баһаалыста. Ити барыта үрдээх туохтар. Ну, самые такие выжимки, когда где можно что-то для самообразования диэн. Ааҕыҥ, ааҕыҥ кытаатан итиннэ көтүппэккэ буолаатаҕына өйдүү сатаан. Вот. Онон буоллаҕына билигин даҕаны бу саха культурата чөл сылдьар диэн туохтууллар, нервнэйдииллэр. Ну, русский, ну, русскую культуру давным-давно подмяли под себя. Там аҕыйах частушкалара хаалла уонна туохтар иҥин барытын ыһа эспиттэр. Ити былыргы былинная часть уонна заговоры древние. Ол, ол өттүн барытын уничтожили. Практически восстановить невозможно, наверное. Ну, может, какой-нибудь найдется человек. Ким онон дьарыктанан испитэ? Александр Пыжиков. Бу олох барыта былыргыга языческайга сылдьар диэн. Кини олох люто возненавидел христианство. Христианствоны дьэ бу туохтар литовско, польско, украинские аҕалбыттара диэн. Он почему-то все время туохтары утары айдараахтыыр этэ украинецтары утары. На самом деле это же не украинцы. Это иудейские мудрецы. Киллэрбит туохтара буоллаҕай. Они правили и правят. Только туохха Европанан славянство атаххалларыгар раньше туох Речь Посполитая киирэллэр, оттон византийское влияние Киевка киирэр через христианство. Оттон по Руси барыта барар. Ону бу киһи туох боростуой учуонай эрэ буоллаа дии. Быһа сатаан аахпат, туохтара аахпат, знаки и символы сатаан аахпат. Но тем не менее он сделал феноменальную работу. Дьэ элбэх кинигэлэрдээх, ону көрөөрү киһи элбэҕи можно почерпнуть. Туох үчүгэй учуонай киһи. Настоящий ученый. Халыыбынан үттүһүйдүбэт киһи. Бэйэтэ дьиҥнээх пытливый ум, незаурядный ум. Вот. Онтон дьэ биһи тугу дьэ сылдьабытый диэн, тугу дьэ сылдьабытый. Конечно, туохха бу христианство биһиэхэ кэлэригэр сразу календарь уларыталлар уонна начали разрушать культурные коды, культурные символы. Это давным-давно отработанная, отработанный алгоритм. Дальше итини барыта миссионерство диэн баар, христианское миссионерство. Онно миссионердары эрдэттэн бэлэмнииллэр. Не зря они распространили по всему земному шарику христианствоны еще в средние века. И в новый век барытыгар Новый Свет, Австралия. Барытыгар, барытыгар. Все было отработано от и до, по нотам. Ол иһин буллаҕына бу ити туохха Россия кэлэригэр 17 век реформа Никона Алексей Михайлович начал, а Петр Первый завершил буллаҕа. Онно бу саха сиригэр кэлэр ити Дьиҥинэн манна 1632 году кэлбит казактар туохтар кинилэр приверженцы православия, истинного православия, православие Сергия Радонежского. Ити икки олох атын туохтар, они даже туохтар маннык антагонистические направление. Ону уонна билигин ылан үттү буккуйаннар православное христианство диэн дьаллар. Ону мин туохтуу дьам элбэх церковтары кэрийбитим диэн кэпсиибин диэн. Онно киирэн ыйытааччылар миигиттэн А вы христианин диэн ыйыталлар. Я православный. Я не христианин, я православный диибин. Ну, наһаа были ступорга бараллар, как это? Разве такое бывает? Будь православным и не христианином. Вот я перед вами диибин. И ваши предки были православными, а не христианами. Инньэ диэтэххэ өйдөөбөттөр. Өйдөөбөттөр. Сотору өйдөтөр, өйдүүр оҥоруохтаахпыт биһи Православие диэн это солнцепоклонничество, христианство диэн иудопоклонничество. Ону олох четко, четко итиннэ границатын биһи оҥоруохтаахпыт. Оҥоруохтаахпыт. Ону ити Пыжиковтара таххан иһэн туохтаан хаалла ити. Биир эмэ киһиэхэ өйөнүөхпүт. Бу биһи маннык с таким разрезом учебный тахан кэпсээтэххэ хайдары буолуо диэн эми Андрей Ивановичтыын күлээччибит ээ. Открыто да этээччилэр биһи. Лекция про истинное православие диэн диэммит лекция ааҕар этим. Эй, какой-то узкоглазый учить будет православие нас диэн. Улахамсыйа дьоннор бааллар. Сөп. Онтон буоллаҕына дьэ туох диэн бу ол реформа кэлэн туохтууллар ханна баҕарар бу религияны киллэрэргэ алгоритм отработан. Уровень эһиэхэ эһиэхэ кэпсээбитим эбитэ дуу, кэпсээбэтэҕим эбитэ дуу. Ити христианствоны таһааралларыгар туох диэни ыыталлар? Ренессанс. Ренессанс диэни бары истибиккит буоллаа дии. Бары истибиккит дии. Эпоха Ренессанса диэни билбэт киһи суох буолуо. Но разделяет такой ранний Ренессанс, средний Ренессанс, высокий Ренессанс диэн. Ренессанс диэн возрождение диэн. Сахалыыта хат ылыы диэн. Хат ылыык. Хат ылыык Биибилиитэ диэни суруйаллар ити туохха ахсыс үйэҕэ. Ахсыс үйэҕэ. Онтон били кэпсээбитим дии Римскэй империя иһирдэрин хаттаан ылаары ити туохтаабыт оҥорбут үөрэхтэрэ эмиэ Ветхай Заветы ыланнар, Тораны ыланнар ити Евангелие оҥороллор. Онно эмиэ ол туохтар хазаардар, хахалар еврейдэри кытта үлэлииллэр. Византия киллэрэллэр бастаан. Ону оҥоро сатыыллар. Дьиҥинэн Рим диэн суох. В 476 году суох буолан хаалар. 20 миллионов олорбут эбит Римҥэ, в Древнем Риме. 2 миллиона. 2 миллиона. 2 миллиона жителей в Древнем, самый рассвет. Онтон в восьмом веке там осталось всего 20 тысяч жителей. Анаан көрүн. Уонна там никакого римского папы не было. А если он даже был, то он имел влияние нулевое. Нулевое. 1176 сыл кэнниттэн Европа распалась на города-государства. Не было никакой империи римской и никакой. Он эти туох король франков Ким Филипп туохтуур первый тугу идея икки үс үйэ буолан баран ол хатылык библиите суруллубут экен. Дьэ бу тугунан Бу идеянан киһи Европаны холбоон эмиэ Римскую империю можно собрать в единый кулак диэн. Оттон бэйэтинигэр буолла я буду сам королем диэн императором. Ол иһин туохха тиийэн римскэй папаҕа тиийэн он короновался в 900 году. Онтон кини уола дьэ Оттон диэн Оттон первый туохтуур Священная Римская империя германских народов диэни придумал XI век. Ити ни шатка, ни валка ити хас эмэ үйэ барар. Итини дьэ ол ранний ренессанс дииллэр. Онтон өйдөөх дьоннор бааллар буоллаа дии. Бу маны как можно привить в сознание людей вот эту Евангелие? Конечно, через картины. Да? Инньэ гынан баайдар буоллаа дии. Самых талантливых художников начали покупать. Заказывают тугу Микеланджело, там, это, все, все вот эти итальянские мастера, они, естественно, расписывали церкви, он расписывали библейские сюжеты. Хаччыбаҕа төлүүллэр, онно вся знать оччолорго фотография диэн суох. Инньэ гынан идут к ним и это, позируют портреттарын ойуулаталлар. Ол иһин былаана в сознание масс Ренессанс это были подъем европейского искусства. Хрена с два. Они прививали христианские ценности, ложь христианскую, библейскую. Онтон били средний ренессанс диэн кэлэр, онно уже с востока повеяло. Чем? Солнцепоклонничество. Орды Чингисхана. Онтон куттаналлар дии. Онтон реально Батый кэлэн Римы бүгүн тэпсээрин. Дьэ онно запылали костры. Всех срочно загнать всех в церковь. И это у них называется высокий ренессанс. Туох баалларынан барытына түһэллэр. То есть они еще тогда научились ломать культурные коды. Онтугаларын барытын дьэ применили на Руси и одновременно под раздачу попали и мы, и мы. Онно ити воевода Поклонский кэлэн манна дьаабыламмытын ону туохтууллар дьэ бу били еврейдэр суруйаллар барыта. Дьэ 300 человек сожгли там людоеды туда-сюда Бекетовы марайдыы атыыллар хайыыллар. Ити барыта эмиэ политические игры. Нууччаны хаханы утары туруорар. Дьиҥнээх тугу били подоплеку этой истории кэпсээбэттэр. Якобы оннук буолбатах. Россия всегда была многонациональной империей. Уонна туохтар самый имперский дух носили кто? Солнцепоклонники. Солнцепоклонник. Онтон ону ону өлөрө сатаабыт, ону суох гына сатаабыт кимнээҕий? Романовы, носители западной идеи, прозападной идеи. Ону сүрдээх четко өйдүөххэ наада. Уонна на поводу этих крикунов там писак ким хоруйбутун көрүн. Били сүрдээх үчүгэй баарды. Когда, били, когда кидают палку, собака бежит за палкой диэн. Лев смотрит на того, кто кинул. Ити сүрдээх точно туох. И эту палку нам кидают кто? Иудейские писаки, либерастические писаки играют вот на такие. Он, били, люди маленького ума, онно бараллар. Ээ, дьэ, нууччалары, нууччалары. Это идиотизм. В самой примитивной форме. Ол иһин буоллаҕына, бу знаки, символы диэн билэр киһитинниккэ, ну, должны мы относиться очень спокойно, потому что за нашими плечами наши предки и их знания, переданные нам через знаки и символы. Онон дьэ туох илдьэ сылдьардаахпытый? Бу кэлэн бараннар, конечно, ыланнар барытын эмиэ ити били ренессанс курдук. Находят художников, мастеров, иистэри-уустары булаллар. Олор суох гыналлар. Бастаан үрүҥ ойууннар суох гыналлар. Те, которые писали магическими письменами. Ону ким эмиэ этэр. Гаврил Васильевич. Христианство кэлэрин кытта туох баар үрүҥ ойууннар кэннэ тугу оҥорбуттар Это естественно. Приходят люди наученные, обученные барытын. Что делать, они четко знают. Кого преследовать, кого убить, кого купить, они все знают. Ол иһин буоллаҕына ити уон билин туохпутугар баар ойуулар, оһуордар, музейдарбытыгар баар ойуулар, оһуордар барыта, к сожалению, все искаженные, искаженные, искаженные. Дьиҥнээх маастардары суох гыналлар уонна приплачивали кому? Ну, простым этим ремесленникам, үтүктээйилэргэ. Уонна ыланнар букуйаат. Дьэ ону билигин дьэ бу Эй оһуордарбытын үттү дьаабылаан-дьаабылаан алгыстан кырыыс оҥоруммаммыт диэн тугабытын бүрүнэн маһайдыбыт. Кырыыһы бүрүнэн маһайдыбыт. Ону инньэ диэтэххэ сөбүлэспэт дьоннор бааллар. Так, мин бүгүн так, хас буолла время успейдахпыт. Бу курска мин эһиэхэ аҕыйах тугу көрдөрүөм сүрүн оһуордары. Ол оһуордар өйдөбүллэрин. Ол өйдөбүллэрин буоллаҕына туохтаан киһи бэйэтэ толкуйдаан таһаарбат. Киһи ааҕан таһаарар. Ааҕан таһаарар барыта уһурулла сылдьар. Сөп. Дьэ бастакынан мин бу көрдөрүөхпүн баҕарабын. Эһи үс саханы үөскэт, түөрт саханы төрөт диэни бары истибиккит буолуо дии. Истибэтэх киһи истибиккит да ити тылы. Үс саханы үөскэт, түөрт саханы төрөт диэн. Ити Ойуунускай да туттар, кэлин да тутталлар. Үрдээх киэҥ олоҥхоҕо да баар. Ону бу тугу этэр буоллахтарай диэн эмиэ араастаан куолулуур дьоннор бааллар эмиэ. Икки саха диэн бу это рода, сахалар ол истиэпкэ сылдьан дуу ханна дуу диэн. Онно олорбут сахалар, манна олорбут сахалар. Онтон дьэ бу атын омугу кытта буккуһаннар үһүс саха үөскүүр, онтон өссө төрдүс саха үөскүүр диэн. Итинник куолулааһын буолунай. Наверное, не высказался только ленивый по этому поводу. Арыый да дэнэр дьон бары итини туохтууллар, тиниктии сатыыллар. На самом деле, бу туох этэр? Закон. Это закон. Эбит. Ону биһи уруунан ааҕан баран биирдэ бабат. Бу төрүччүбүт оһуора сылдьар. Төрүччү үөрэҕэ. Удьуор үөрэҕэ. Үс саханы үөскэт, түөрт саханы төрөт диэн. Бу биир ыал буруота быстыбакка, удьуора быстыбакка бара туруохтаах алгыһа сылдьар. Ханнык да ол атын омуктарга сыһыана суох. Биир ыалга Бу хаанын уларыйар диэри бара тур диэн алгыс сылдьар эбит. Дьэ ону көрөбүт билигин. Үс саханы үөскэт, түөрт саханы төрөт диэн удьуор үөрэҕэ. Бу оһуорбут буоллаҕына манна сылдьар. Көрүн эрэ бу туох баар. Кэһэх диэн. Кэһэх диэн кэһэх оһуора. Маны мандар булан көрбүт этэ. Бу Ярославскай музейга баар дииллэр ну. Билбэтим мин. Баран көрбүт киһи диэн баҕарабын. Мандар суруйбут бу маны. Бу үс эрэ өҥ баар диэн бу. Биир бу күөх күөхтүҥү уонна бу туох кугас уонна бу сырдык баар. Дьэ бу үс өҥүнэн саха дьахтара хайдахтаах курдук кырыһыабай оһуору тигэн таһаарарый диэн ким аҥардарын бэйэм истибитим убайбыт. Кини маны буолла бу манна ааҕан көрүнэ биир, икки, үс, түөрт, биэс алта, сэттэ, аҕыс диэн. Кини бу маны туох диэн мандар туох диэн быһаарар кини Аар кудук мас диэн. Аар кудук мас диэн быһаарар. Ону ойуулаппыттар диэн. Мандар уонна наһаа иһигэр киирээччитэ суох. Кини больше техникатын туохтуур. Материал, техника исполнения, прочее, прочее. Уонна оннук былыргы оҥоһуктары барытын ойуулары мандардары барытын ити кини барытын оннук хомуйбут киһи. Ити үлэтэ сүдү үлэ. Олох биһи Веками должны быть благодарны бу мандар курдук киһи баарыгар. Бу кини маны хомуйбатаабыла барыта ыһыллан хаалыа этэ буолла. Ким инник систематизациялыаҕай? Туос оһуора диэн, туох көмүс оһуора диэн, чороон киэнэ барытын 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 оҥорбут хайдах тигиллэрэ аатын суолун тугун барыта хайа улууска булуллуохха ханнык үйэ онтон буллаҕына дьиҥнээх өйдөбүлэ буоллаҕына туох эбит урууна хорук эбит урууну хоругунан барытын ууран таһаарбыттар эбит бу кэһэх диэн буоллаҕына тугу этэллэр Кэһэх диэн ох саахаата, ону ким эрэ оноҕос угар игин диир, оноҕос угар буолбатах. Бу кэһэх диэн туохха биллэр кэһэх кэһэх салааһыннаах буолар диэн диэн инньэ диэн баар салааһын дьиҥинэн кэһэх саалааһыннаах диэн буолар. Ону кэһэх диэн манна тугу эрэ көстүрүүлкэни манна кэһиэхтээн баран ону халыыр курдук киһи өйдөөн суруйаллар ити. Хайа эрэ справочникка эмиэ инник диэн баар этэ. Кэһэх салааһыннаах буолар. Онтубут кэһэх саалааһыннаах буолар. Бу саа хаата онно хайаан да саа угуллар диэн. Ол аата киһи бэйэтин аналын толоруохтаах диэн кэһэх саалааһыннаах буолар. Ол иһин кэһэх диэн бу кэлин баар оноҕоско уларыппыт буолуохтарын сөп, но туга изначальное предназначение это футляр для лука. Дьэ бу ойуубутугар, бу ойуубутугар икки элемент баар. В основном два основных элемента. Ону бу мин улаатыннаран көрдөрдүм. Бу аллараа бу маннык ойуу көрүҥ эрэ. Бу туорайынан сыстыбыт. Уонна майгыннаһаллар. Уонна бу аллараата бу бурдук туохтаах бурдук көннөрү бу. Уонна буоллаҕына бу ойуу баар. Бу ойуу, вернее, үс элемент диэххэ. Бу манна мин иккитин көрдөрбүтүм. Бу бу элемент бу маннык туорайа суох, бу манныга суох. Уонна бу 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 мантыгабыт Бу хатыланар бу. Только манныга суох. Бу манныгын ылан кээһэллэр бу. Туорайдаах, туорайдаах бу. Бу маннык туорайдааҕа дьэ бу бу кэлэр, бу кэлэр, бу, бу хатыланаллар. Уонна бу манна бу маннык элэмиэммит таххар уонна бу манна үрдүгэр туохтанан биэрэр. Эмиэ мантыгабыт. Дьэ маны ааҕабыт. Уруунаны биһи билэбит уонна дьэ ааҕабыт, ааҕабыт туох баарый диэн. Көрүн эрэ, бу дьиҥинэн туох бэлиэтэ? Бу центральнай тугар бу турар дии бу. Бу бэлиэ. Бу Икки ат төбөтө холбоммута курдук сылдьар. Бу былыр-былыргы бу пятый век до нашей эры Приазовье ханнык ким эрэ диэн кургантан булуллубут. Курган Кулановского или ким эрэ диэн кургантан. Но бу маннык элемент присутствует в течение тысячелетий по всей Евразии, в том числе и у нас, холобура ат тэрилигэр маннык туттуллар. Маннык. То есть это символ, ыал буолуу символа. Ыал буолуу символа аллараа куккунан уонна үөһээ бу ийэ куккунан эмиэ биир буол диэн. Ол ону манна көрдөрбүттэр бу ыал буолуу бэлиэтэ. Бу, бу хаҥас өттө биллэн турар кыыс буолар, уҥа өттө уол буолар, уол бэлиэтэ. Ол аата икки өттүттэн дьэ бу тугунан ыал буолуу бэлиэтэ бу. Уонна бу ыал буолан сиэрдээх олоҕу тутун диэн бу сиэр диэми барда бу үөһээ диэки. Сиэр диэммит сиэрдээх олоҕу тутуһан үөһээ диэки бара турун диэн өйдөр. Онто салгыы көрөбүт, манна туох баарый диэн. Салгыы көрөбүт, салгыы көрдөхпүтүнэ буоллаҕына бутаххар. Бу икки өттүттэн үс кут холбоһон, ыал буолан, өбүгэлэри истиһэн, сиэрдээх айыы суолун тутуһан, саха удьуорун салҕаан диэн. Күн эрэ бу мантыга бу ыал буолуу дии. Уонна тугунан холбоотулларый? Бу сү диэн. Сүдиэммит турар, ол өттүгэр уонна бу өттүгэр. Бу буор кут бэлиэтэ. Ол иһин сыстыһаллар. Телами они сливаются в одно тело. Оҕо төрөтөөрү. Онтон ийэ кут бэлиэтэ. Бу энньэ диэн руна кэлэр бу. Бу сылдьар энньэ диэн рунабыт бу. Бу кэллэ. Бу энньэ. Уонна бу мантыгата ньолбоҕор эбэтэр төгүрүк буолар. Бу маны өй диэн. Бу салгын кут бэлиэтэ. Салгын кут бэлиэтэ. Аны буоллаҕына көрүҥ эрэ Бу укуол курдук энньэ. Энньэ хааҥҥа туох сыстарый? Энньэ хааҥҥа биһи илдьэ сылдьабыт өбүгэбитин, өбүгэбит кутун илдьэ сылдьабыт. Дьэ ону хайдах көрдөрбүттэрий бу истии диэн көрүн эрэ бу истии уонна иһиэр диэннэр. Истии уонна иһиэр. Истиһэр диэн эн өбүгэлэргин энньэ хааҥҥынан истиһэҥҥин холбоһо ыал буолаҕын диэн. Ыал буолаҕын уонна дьэ бу айыы уолун тутаҕын диэн. Бу дуо диэн таҕыста. Дуо. Бу, бу ыланнар биир көлүөнэни арааран кээстилэр. Уонна в то же время дуо диэн урууна таххан кэлэр ити. Айыы суолунан барын. Айыы иһирдээх, иһирдээх суолунан диэн. Өбүгэлэргитин истиһэн. Саха дьуорун салгыырга диэн. Оттон көрөбүт, дьэ бу иккис элемеммит киирбит. Бу туора туорайа суох бу оҕо төрөтүү бэлиэтэ, оҕолор төрүүллэр. Бу манна эмиэ үс кут сылдьар бу. Сү диэн бу бу сылдьар бу икки өттүгэр. Сү. Бу энньэ диэммит бу сылдьар. Ийэ кут бэлиэтэ уонна өй диэммит бу сылдьар. Салгын кут. Үс кут. Бу өттө кыыс оҕо, бу өттө уол оҕо диэн. Естественно, это символы, понятийные символы. Дьэ, көрөбүт. Бу хаамай түгэххэ бу, бу ыал, бастакы ыал, омук удьуорун түстүүр саха ыала, ыал буоллулар. Онтон кинилэр оҕо төрөттүлэр. Биир оҕо төрөөтө. Онтон бу, бу оҕолоро ыал буолан иккис саханы төрөттүлэр. Иккис саханы, сиэннэр кэллилэр. Онтон сиэннэрэ ыал буолан баран эмиэ оҕо төрөттүлэр. Ол хос сиэннэр кэллилэр. Үһүс саха төрөөтө. Онтон хос сиэннэр ыал буоллулар уонна өссө кинилэр оҕо төрөттүлэр. Түөрт саха төрөөтө. Ол иһин түөрт саханы төрөт диэн этэллэр. Түөрт саханы төрөт. Бу ыал. Уонна бу ыал бу төрдүс саха төрүөр диэри кини олоруохтаах. Олоруохтаах. Тыыннаах буолуохтаах. Бу барыта кини туга. Кини дьаһайыахтаах, кини салайыахтаах. Это его ответственность диэххэ дуу. Ону көрүҥ эрэ бу, блин, кэлин көннөрүөхпүт, көрдөрүөхпүт. Так, ол Фибоначчибыт тугар эмиэ сөп түбэһэр. Алгыы барабыт. Түөрт саханы төрөттүбүт э. Ол төрөппүт төрөппүт оҕолоро ыал буолуулара Ол ыал үөскээһинэ, туспа ыал үөскээһинэ. Ол иһин буоллаҕына бу оҕолор ыал буолуулара көрүн эрэ бу бу ыал буолуулара бастакы саха үөскүүр ыал буоллулар. Онтон кинилэр оҕолоро ыал буоллулар. Иккис саха үөскээтэ. Онтон бу кинилэр оҕолорун оҕолоро ыал буоллулар. Үс саха үөскээтэ. Ол аата түөрт саханы төрөт, үс саханы үөскэт диэммит. Дьэ бу удьуор үөрэҕэ сылдьар. Аны бу көлүөнэлэри араарыы баар бу. Биир барда, икки буолла, үс буолла. Түөрт буолла уонна бу бэһис көлүөнэ. Бэһис көлүөнэ бу. Ону биир көлүөнэни в среднем отуттуу сыл диэн ааҕаллар. 28-30 лет диэн. Ону төгүллээн көрүн эрэ отуту биэскэ 150. Ити Фибоначчибыт оруобуна 144. Киһи ахсыс таһымҥа диэри киһи олоруохтаах, 144-кэ диэри киһи олоруохтаах. Онтугабыт оруобуна тахан кэлэр. Эн 144 сааскар диэри олороҥҥун бу хос Хос сиэннэрин ыал буоллахтарына, ыал буоллахтарына, ыал буолалларыгар тиийдэххинэ, хос-хос сиэннэрин төрүүллэригэр тиийдэххинэ, ыал буолалларыгар бу хос сиэннэрин ыал буоланнар кинилэр оҕо төрөттөхтөрүнэ хос-хос сиэннэргэ тиийдэххинэ дьэ, дьэ оччоҕо үйэтин моҥоон барда диэн киһи этиэн сөп эбит. А не 80 лет Аҕа тема ээ үйэтин моҕоон барда диэн буолар. Ити сыыһа. Ити сыыһа өйдө өйдөөһүммүт. Сыыһа өйдөөһүммүт. Бу буоллаҕына эмиэ биэһинэн таҥыллыы диэн бу манна эмиэ кэлэр. Ити биэс диэн, биэс көлүөнэ диэн буоллаҕа дии. Бу тарбахпытыгар эмиэ үрдээх үчүгдүк көстөр. Биэс диэн. Бу бэйэбит оҕолорбут, сиэннэрбит, хос сиэннэрбит, хос-хос сиэннэрбит. Онтон бу иккис илиигэ барда. Бу хос-хос сиэннэр кэнниттэн хаан уларыйар, атын хаан уже буолар. Ол аата буоллаҕына бу эдьиийдии, убайдыы эбэтэр туохтар мин убайдарым, убайдарбын кытта оҕолорум бу хос-хос сиэннэргэ диэри бэйэлэрэ кэргэн тахсыахтаах, хаан букуллуохтаах. Ол иһин сахаларга этэллэр уу чугаһа, уруу ырааҕа диэн. Ол иһин урууну ыраахтан ылаллар. Бу алҕас туохтар, биир хааннаахтар буккуһан хаалбатынар диэн. Ити информацияны ааттаах үчүгдүк билэллэр, ол иһин барыта биэһинэн таҥыллар диэн. Туохха барытыгар биэс, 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 биэс диэннэ көрө сылдьаллар. Биһиэхэ сахаларга эмиэ баар. Сөп. Онтон дьэ бу хаҥа хаан үөскүүрүн бу курдук көрдөрөллөр. Холобура аллара истиһэр истиһэр диэн баар буоллаҕына, үөһээ дьэ бу үс үс дойдуну кытта иллэһэр диэн, ил-һиэр ил-һиэр диэн хос-хос сиэннэртэн саҥа хаан үөскээһинин итинник көрдөрөллөр, итинник көрдөрбүттэр бу оһуорга. Онон бу оһуор олох четкай туох сылдьар, удьуор үөрэҕэ. Удьуор үөрэҕэ уонна бу кэһэххэ Кэһэххэ ойуулаан ыыталлара бу сэрииһит буоллаа дии. Сэрииһиккэ алгыс буолар. Ол аата эн бу баран олоҕун быстан хаалбатын диэн. Быстан хаалбатын, тыыннаах сылдьыахтааххын, эн хос-хос сиэннэргэр диэри тыыннаах сылдьыахтааххын. Үрдээх үчүгэй алгыһы ити ыланнар иилэҥҥэ интигэлэр үлэлии сылдьар. Бу хайаан даҕаны олох улахан ойуун оҥорор, улахан ойуун, уруну-уһуругу билэр ойуун эмиэ олох турукка түһэн баран ойуулаабыт буолуохтаах руналарынан. Бу курдук бу биһи холобура оҥотторобут, түөрт саханы төрөт, үс саханы үөскэт диэн стразами выкладывают, баҕарар буоллаххытына Сакаастыаххытын сөп. Да үчүгэй бэлэх бу. Ханнык баҕарар ыалга маннык туруохтаах. В принципе, ким тугунан баҕарар оҥоруохха сөп. Таҥаһынан, маһынан, тугунан баҕарар, тугунан баҕарар оҥоруохха сөп. Бэйэҕит оҥоруоххутун сөп. Но бу үрдээх үчүгэй алгыс. Үрдээх үчүгэй алгыс. Уонна бу бу биир саамай основной оҥорбуппут. Ыал, ыал аайы баар буолуохтаах үһү. Тука дьэ хаамай алдьаппыт оһуорбут буолар. Маны дьэ быһан-отон уруһуйдаан, иҥнэри-таҥнары тутан, оһуор атын оһуорга буккуйан, бэйэтин быһан, ханнык эрэ чааһын ылан, ханна эрэ илдьэллэр. Дьэ бу барыта бу маны биир эмэ тугун хитэ оҥорботоххуна уже кырыыс. Эн удьуоруҥ манна тиэмэн быста хаалын диэн. Ону инньэ диэтэххэ, били хайдах оһуор кырыыс буолуой дии-дии тохтууллар. Кырыыс буолуока хайдах? Көрөҕүт дии бу хайдах эн, эн бу удьуорун быстыбакка бара турдун диэн. Торҕо буруоҥ унаарыйа турдун. Хос-хос сиэҥэр диэри. Хааныҥ уларыйар диэн. Тыыннаах буол диэн. Онтон маны быһан отон уруһуйдаатаххына тугуй бу? Какое пожелание? Манна тиийэн быстан хаал диэн. Кырыыс буолбакка ити. Ону то иһин дьон өйдөөн эрэр, дьон өйдөөн эрэр диэн биһи үөрэбит бу бу туохтуохтаах, төннүөхтээх буоллаа дии, сөргүтүллүөхтээх уонна өйдөтүллүөхтээх дьон. Бу алгыс биһиэхэ үлэлээн барыахтаах, кырыыс буолан бүтүөхтээх. Кырыыһы бүлүнэн бүтүөххэ диэн айдаара сатыыбыт. Ону ити трафарет оҥорон атыылыыр дьоммут дии, биһитини үөҕэн хооһурҕатыы. Хантан бу дьон билиэхтэрэ, биһи билэбит. Ону дьиҥинэн бу уруунанан суруллубут сүрдээх туохтаах, кутталлаах. Олору билэ-билэ өсөһө-өсөһө эн атыны оҥорор буоллаххына, саха тыллааҕы прости гымматтар. Много раз мы это видели. Холобура, итинник билэн баран хоруйан утарсыбыт киһи сотору баайы суох буолаалар. Ити биһи туохтуурбут буолбатах. Холобура, биһи итинник хымыйаны кэпсиирбит буоллар, давным-давно нас, нас бы давным-давно убрали. Просто эти билэр дьонноох буоллаххытына итини итинник кэпсээн. Ити чахчы туохтаан куттааһын да буолбатах. Это реальные вещи. Мин элбэҕи истэн турабын, холобура курдук тугунан, оһуорунан дьарыктанан бараннар, даах кыахтаах ыаллар сүбэ олорон иһэн олохтуохтара барыта наперекосяк барар эбит. Оҕоллуун, уруулуун барыта олох барыта ыллаан ылла. Ол барыта сыыһа туттууттан, сыыһа туттууттан бу тугу ылан иэдээн булла кырыыһы бүрүнэр диэн иэдээн. Ону өйдүөхпүтүн наада. Сөп, онтон буллаҕына өссө биир оһуору кэпсиэхпин баҕарабын. Успейдыр инибит. Бу буоллаҕына эмиэ сүрдээх биһиэхэ сахаҕа популярнай. Киһи барыта билэр оһуора. Бу көҕүөр ойуу диэн ааттыыбыт. Дьиҥинэн буллаҕына эмиэ бу һы дорҕооммутун түһэрэ ааспыттар. Инньэнэн киһи өйдөөбөт дуо көҕүөр, көбүөр, көҕүөр, дьиҥинэн көҕүһэр диэн. Киһи туохха көҕүһэрий? Олоххо көҕүһэр. Ыал буолан олоххо көҕүһүү алгыһа. Ону ааҕыыта буолла маннык. Бу өттүттэн биллэн турар хаҥас өттө кыыс буолар, кыыс өттө. Бу уҥа өттө уол буолар. Кинилэр көрөргө курдук симметричнэй, зеркальнай. Зеркально-симметричный узор. Маны лировидный орнамент дииллэр. Ким эрэ ынах оһуор диир. Как только бу бу оһуор эмиэ хаамай кэбилэммит, дьаабыламмыт оһуор. Беспощадно извращенный оһуорбут сылдьар. Ону буоллаҕына өйдөөн көрдөхпүтүнэ, бу икки өттүттэн сүбэ диэн буолар. Ити туох туох аҕаттан дии скифтэр аҕаттан били маннык эриллибит кыыллары өйдүүгүт дии. Бу сүбэ диэн сылдьар. Киһи орто дойду олоҕун сүбэнэн оҥоруохтаах. Аллараа дойду уонна үөһэ дойду сүбэтинэн. Бу үөһэ өттө сү Сылдьар. Сү. Аллара өттө ба сылдьар. Сүбэ диэн буолар. Эн орто дойду олоҕун сүбэннэн диэн били хвост в гриву көхсүн көнтөһүттэн арҕаһын тэһииниттэн тардан үбэлээннэр сүбэнэн бу икки аҕа ууһа сүбэнэн холбооннор дьэ бу Ыал буолан олоххутун тэриниҥ диэн алгыс сылдьар, сүбэ өйдөнөр дии барыта көстөр. Уонна иирдээх олоҕу олорун дииллэр. Эмиэ бу ортотунан иһиэр диэн барар. Иһиэр диэн барар. Маны биир өйдөөх туох диир этэ. Дьахтар киэлитэ, киэлитин иһигэр бу эр киһи туга чилиэнэ киирэн ити ким кэпсиир. Кулян Тандыктай диэххэ сөп буолуо. Бу сиэрдээх олох барда. Сөп. Уонна манна буоллаҕына эмиэ үс куту холбооҥ диэн туохтаах бу сү диэммит бу бу кэллэ эмиэ бу бу аллараа эриллибит эмиэ бу сү диэн буолар. Икки сү холбостоҕуна ыал буолар ыал буолар этэ дии. Онтон буоллаҕына бу энньэ диэммит эмиэ бу кэллэ. Бу кэллэ энньэ диэммит, өй диэммит быһыччар. Эмиэ үс кут бу. Сү диэн буор кут, ийэ кут, салгын кут. Уонна иһиэрдээх олоҕу олоруҥ диэн. Алгыс буолар ити. Оттон салгыы туох баарый диэн көрөбүт. Эмиэ Бу сиэрдээх олоҕу олорорго туох нааданый? Өбүгэни истэҕин, истии уонна һиэр диэн бу һиэр диэммит. Бу туга алларааччы тэҥ буолбат. Бу истиһэр диэн. Бу өбүгэлэри истиһии, энньэ хааны истиһии диэн буолар. Истиһэр. Өлбүт өбүгэ, үтүө өбүгэни. Уонна бу манна дуо диэммит эмиэ баар. Көрүнэр бу дуо диэн кэллэ дии бу. Сирдээх уолу айыыга таххар уолу тутуҥ, өбүгэлэргитин истиһэн диэн. Аны манна саһыарыллыбыт туохтар бааллар, руналар. Бу буоллаҕына са диэн турар бу. Са руна, бу түөр эмиэ са руна баар. Са диэни саһыараллар. Уонна бу манна үүн дииллэр, уонна үүн дииллэр. Бу манна араас өттүгэр ойуулуохтарын сөп. Бу буоллаҕына ким оҥорбута? Былыргы туохтары ааҕан Дархан Уус Бааха оҥорбут эскиэйдэр. Бу са диэммит буола сайдыы диэн буолла. Сайдыы суолун тут диэн. Сайдыы суолун тут. Сайдыы диэн буолар. Бу буолла үүн диэн, үүн сайын диэн этэллэр. Үүнүҥ сайдыҥ диэн. Аны манна туох баарый көрүөххэ. Бу тиийэн кэлэр бу олох бу аан диэн аан диэн рунабыт олох четко көстөр бу. Ол аата бу олоххо баар моһоллору, тургутуулары барытын туорааҥҥыт ааны арыйыҥ диэн, ааны арыйыҥ уонна бу үс дойдуну кытта иллэһэр таһымҥа тиийин, хаама үөһэ туруорбуттар. Аллараа истиһэр баар буолла, үөһээ хайаан даҕаны иллэһэр диэн баар буолар. Аллараа истиһэр диэтибит, үөһээ иллэһэр диэтибит. Ааны арыйан диэн. Вот итинник лаконично оҥороллор уонна итинэн бүппэт. Холобура, бу баар дии. Бу манна хайаан даҕаны бу размердарыгар золотой пропорция тутуһуллар. Оччоҕуна эрэ эйгэҕэ үлэлиир буолар. Манна даҕаны бу, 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 бу да тугугар барытыгар төһөнөн элбэх уонна четко тутуһуллар даҕаны золотой пропорция оччонон бу бу туохпут оһуорбут эйгэҕэ үлэлиирэ үүрэр. Маны вообще золотой пропорцияны туох диэн ааттыыллар? Точка перехода информации в энергию диэн. Уонна бу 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 туох изгибтэрэ барыта эмиэ бу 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 чаастара туохтаныахтаах, хатылланыахтаах. Дьэ оччоҕуна кини дьиҥнээх эйгэҕэ үлэлиир знак буолар. Ону биһи өбүгэлэрбит билэллэр бөҕө буоллаа дии. Бу маннык эмиэ стразами, чешскими стразами выкладывают. Эмиэ маны түктэн оҥоруоххутун сөп эбэтэр заказтыаххытын сөп. Аны ааҕыҥ эрэ, ким диэн сурулла сылдьарый? Бу японским бисером выкладывается на стекле. Маны уруйбуппут дии. Ааҕын эрэ. Дьиэ, дьиэ Ким аахта итиннэ тугу маата көрүн эрэ. Бу аллараа суруллубут суруга. Ким да сатаан аахпат. Алгыс диэн эттибит бу, бу туох бэйэтэ алгыс, эдэр ыалга алгыс. Онно туох диэччибитий алгыс эттэхтэринэ. Алгыс баһа сыаланнын диэн, алгыс баһа сыаланнын диэн. Ким тохтуур бу, бу телефоҥҥа суоллаан билсиэххэ сөп итини. Итини оҥороллор. Так. Уонна мин аҕыйах тугу көрдөрүөҕүм. Аныгыскы аныгыскы дьарыкка мин өссө хаста оһуору көрдөрүөҕүм. Билигин буоллаҕына тугу Бу сыыһа оһуордар холобурдарын аҕыйах. Дьиҥинэ сүрдээх элбэх. Любой оһуору ыл барыта Бу холобура туохха киирбит, кинигэҕэ киирбит дьэ бу. Дьэ бу олох классическай оһуор диэн ааттанар. Дьэ бу маны сүрдээх элбэхтэ хатылыыллар. Көрүн эрэ бу сыата ханна баарый? Бу киллэрбиттэр бу. Ыал буолуу бэлиэтин көҕүөр иһигэр анньыбыттар. Көҕүөр бэйэтэ ыал буолуу бэлиэтэ. Манна буолла дьэ хайдах-хайдах бу, бу биир энньэ биир энньэ иккис манна иккис энньэ эмиэ непонятно. Бу туох курдук буолуон сөп. Туох эрэ уродливое что-то непонятно. Онтон бу көҕүөр иһигэр бу, бу ыал буолуу киирбитэ бу эмиэ туох иккистээн ыал буол диэн. То есть арахсан баран эмиэ туохтаах эрэйдэн-муҥнан диэн. Э, уонна бу истиһэрбит да элбэҕэ диэн туохтаах. Короче, бу манна ыһан кээһэллэр. Саамай куһаҕана бу, бу турар. Непонятная жизнь. Дии. Ол, ол бэлиэт. Оннук ааҕыахха. Оттон бу, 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 бу кэллэ дии. Бу маны эмиэ дьэ туохтууллар аҕай. Үтүктэллэр аҕай. Көрүн эрэ бу, бу биир кэллэ, бу икки кэллэ. Бу непонятно туох-туох. Генетиката кэһиллибит оҕо төрүүр, хайыыр непонятно. Ол иһин бу бу урдаах эрэхтээх бу эмиэ сыыһа туттуу урдаах куһаҕан дьайыылаах. Туох да көстүбэт да, баттаан көрүн. Көстөр да? Ойуу көстөр да? Иһиллибэт буолан хаалла. Эмиэ ыйанан хаалла да. Көстөр, көстөр дииллэр. Көстөр. Бу баар. Дьэ бу кэлин үөрэтэллэрэ диэн дьэ хонууну толорун дии-дии урдук чаппараахха тиийэн дьаабылыыллар. Уонна биир ойуу диэн киирбит, олох даҕаны туох буолбата. Биир ойуу диэн кыыс кыыс оҕону харыстыыр. Эргэ тахха илик кыыс кыыс оҕону харыстыыр ойуу буолар. Үрүн туга. Дьэ онно туааттааҕа барытын дьэ иһимпиттэрэ иэдээн. Олох абааһы илэ абааһы турар. Холобура, оһуору да аахпат да киһи көрдөҕүнэ чисто интуитивно да көстөр дии, хас да муостаах абааһы турар. Барыта туох да адаарыйан иэдээн. Бу, бу, бу ыал бэлиэтин маннык таҥнары тутуу диэн бу олох однозначно кырыыс Ити таҥнары тутуллубат бэлиэ. Бу, бу көрүн эрэ бу. Бу хайдах маннык илдьэ сылдьанан туох үтүө олохтонуоххунуй маннык үттү ытыйан баран. Ол иһин оһуор диэн сүрдээх туох эрэхтээх тугунан барыта руны диэн это сакральные знаки айыылары кыттыһыннарар туохтар. Аны как элемент, допустим, какого-то орнамента, узора онно киллэрэн кээстэххинэ эти знаки-то они үлэлии сылдьаллар иҥнэри таҥнары туттаххына баар сирдэригэр үлэлии сылдьаллар. Ол иһин бу сыыһа. Биһи оһуору ааҕа үөрэниэхтээхпит. Конечно, бу билбэттэн таххар, суолтатын билбэттэн таххар. Ону биһи да аахпыппыт аҕыйах сыл буоллаа дии. Ол гынан баран туох киһи туохтуохтаах буоллаа дии. Сыыһа оҥорор эппин чахчы диэн били дьэ бу мин дьарыгым диэн дьарыктана сылдьар буоллаххына истэн, билэн, хайдах туттары сатаан урут сыыһа оҥорбут эбиппин дьэ. Ону алы гыннаран хаҥаны оҥор эн, ради бога. А не спорь там, Кузьма диэн уоруйах саха нефтегааһы тимирдибитэ, бизнеһи эрэ толкуйдуур, хаччыга атыыланан бүппүт киһи, каких только собак не, не вешают. Такое нельзя делать. Это же очевидные вещи. Ким эрэ бизнеһин не хочу я ничей бизнес разрушать. Просто бу знактар знактары өйдүөхтээхпит. Ону были бизнестиги дьэ дьоннор оннук оннук воспринимают. Онно начинает там проклятия пускаются, прочее, прочее. Ити бээлэригэр куһаҕан оҥостоллор. Холобура бу 21 школа, по-моему, туохха Погубина турар оскуола. Көрүҥ ээ дьэ бу оскуолаҕа хайдах сөбүлээн туруоралларын. Дьэ бу туох аал-лук мас оҥорбуттар уонна дьэ туох боҕону, кырыыс боҕону ыйаабыттар. Бу эмиэ билбэттэн тахыы. Билбэттэн тахсар. Бу маннык туохтары Отон мин олох однозначно это проклятие. Аны не просто там, бу эн тугунан кириллицанан суруйан ыйаан тугун диэн таһыгар проклятиены. Это не будет работать особо. А это сакральные знаки. Оннугунан кырыыһурунан баан дьэ үөрэ-көтө киэргэттим диэн тэлээрэ сылдьар. Кутталлаах, кутталлаах. Ол иһин тугу оһуору хатаан ааҕа, хатаан тутта үөрэниэхтээхпит, хатаан тутта үөрэниэхтээхпит. Уонна былыр бу ити былыргы каноническай оһуордары көрдөххө, мээнэ киһи иистэммэт. Хайаан даҕаны айыһар таһымҥа таххыбыт киһи, бу иис диэн тугун өйдүүр буолбут киһи, ол киһи иистэнэр. Ол киһи хатаан алгыстары тиһэр, уруунаны билэр киһи тиһэр бастаан. Ону буоллаа дьэ билигин барыта курдук. Трафареты сделали большие, маленькие, всюду ыһан кээстилэр. Ону дьэ ким иннэ туппут барыта дьэ онон дьэ ити тохтуохтаах. Как бы там ни было, ити тохтуохтаах. Уонна үчүгэй уһурдаахпыт ээ. Уонна бу уруунаҕа үөрэннин, именно бу эрэ диэн буолбатах, холобура уруунаны өйдүүр буолбут киһи бэйэтэ хайдах баҕарар итиннэ эбэн таһаарыан сөп. Холобура ити скифтэргэ көрбүппүт дии бу маннык свернутый хищник. Бастакыта курдук туга да суох маннык онтон кэнники сиһигэр туох оҥороллор дии ат баар маннык тыытылла сылдьар ат аты ойуулууллар. Ити курдук били өйдөбүлүн ыспакка эрэ эбэн биэриэххэ сөп тугу эрэ өссө өссө өйдөбүлү. Дьэ итиннэ айыһар айыһар диэн айыһар талаан диэн итиннэ үлэлиэхтээх. А не так как бу Дьэ, бу мин оҥорбутум сөп, ону бу, бу ымыйалаан этэллэр. Уруунаны ымыйанан ааҕан баран дьаабыланаллар диэн. Ити сыыһа быһыы, сыыһа быһыы. Иннэ үрдээх түргэнник эппиэттэтиэхтэрин сөп итинник. Биһи дьоҥҥо куһаҕаны баҕаран эппэппит. Баары этэбит баар. Сөп. Онон буллаҕына бу туохпутугар кэллибит. Бүгүн бүгүн сэттис дьарыкпыт дии. Бүгүн сэттис дьарыкпыт онтон ахсыспытын ахсыспыт бүтэһик. Манна өссө аҕыйах оһуордары ырытыахпыт уонна дьэ биир саамай главнайбыт таҥха сүүрдүү диэн. Таҥха сүүрдүү сиэрэ-туома диэн. Ону ону үөрэтиэхпит, дьиҥнээх таҥха сүүрдүүтэ тугуй уонна тугу тутталларый уонна хайдах тутталларый, хайдах ааҕалларый диэн ону үөрэтиэхпит. Ону хаһан оҥоробутуй диэн. Сарсын субуота, өйүүн воскресенье. Ну, мы можем в воскресенье утром воскресенье утром в 10:30 или Аһа, воскресенье утром 10:30. Ким эрэ үлэлиир да? Ким эрэ үлэлиир буоллаҕына, хассын буоллаҕына туох, хассын у меня не получается. Миэхэ туохтаахпын маннык. Есть мероприятие. Ол иһин буоллаҕына Оттон хассын субуота дии. Хассын сарсыарда хайдаҕый? Хассын сарсыарда? Ким эрэ үөрэхтээх, ким эрэ туохтаах. Чэ, группаҕа кэпсэтиэхпит. Ну, в любом случае, мы или в субботу, или в воскресенье. В воскресенье. Если не днем, то в воскресенье вечером туохтуохпут, үөрэхпитин түмүктүөхпүт. Оннук онлайн үөрэхпитин, онтон будем встречаться оффлайн, в реале будем встречаться. Сөп, өссө сүбэлэһиэхпит. Билигин буоллаҕына туохтуубут. Дьиэтээҕи үлэ биэрбэппин. Асы собуота сынньаныҥ. Туохтуохпут. Оттон сүбэлэһиэхпит группаҕа. Онон да истибиккитигэр сүгүрүйэбин. Үчүгэй. Бүгүн хорошо поработали, ылайдахха буолуо. Онон бүгүн пятница, сынньаныҥ. Көрсүөххэ диэри. Туохха суруйаары группаҕа.